Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-'ilma arfa'a as-sifatil kamaliyah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadratul Mukarramun yang kita muliakan, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus yang dapat hadir berkumpul di tempat kita, di majlis kita yang mulia ini, bapak-bapak, ibu-ibu, dan sanak ulun berataan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Kembali di malam ini, di malam Jumat, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia, di tempat yang istimewa, di majlis kita, majlis ta'lim Nurul Ihsan. Di dalam rutinitas kita setiap malam Jumat, yaitu melaksanakan Thariqatul Ihsaniyah di bawah bimbingan guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga memelihara anak bini Sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga memelihara keluarga Sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan Sidin keafiatan, kesehatan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ma'murkan segala majlis-majlis Sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat Sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala permudah segala urusan-urusan Sidin. Mudah-mudahan kita berataan diakui Sidin murid dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para istri-istri beliau, para anak zuriyah beliau, para sahabat-sahabat beliau, serta para pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita membaca kitab kita, kitab Kifayatul Muhtaj karangan Tuan Guru Haji Abdul Malik, halaman 17. Rukun wudu ada 6. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rukun wudu ada 6. Rukun tu jar kita gawian intinya, gawian nang apabila tertinggal maka kada sah. Jadi rukun wudu ada 6 macam, ada 6 perkara. Yang pertama, berniat mengerjakan fardu wudu. Di antara niat wudu itu ada niat wudu yang fardu, ada niat wudu yang sunnah. Niat wudu yang fardu apabila kita melaksanakan wudu tadi yakin bahwasanya kita dalam keadaan berhadas, yakin bahwasanya kita dalam keadaan batal wudu, maka kita berniat nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala
ataupun nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala, atau banyak lagi yang lainnya macam-macam. Nah, niatnya nang di sini disebutkan sidin 2. Di dalam Sabilal itu banyak redaksi atau kalimat susunan niat tentang wudu. Nah, jadi manakala kita berniat nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, sengaja aku berwudu fardu karena Allah Ta'ala, ini melaksanakan niat wudu yang fardu apabila kita yakin wudu kita itu batal. Adapun apabila kita di dalam keraguan-raguan apakah wudu kita tadi itu batal ataupun kada, lalu kita memakai niat nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, maka di antara ulama ada yang menyebutkan qad sah wudunya. Lain halnya niat wudu yang sunnah. Niat wudu yang sunnah ini yaitu niat tajdidul wudu, orang yang memperbaharui wudu. Di dalam pemperbaharuan wudu itu ada 2 syarat. Pertama, sebagaimana niat wudu yang fardu tadi yakin batal wudu ataupun yakin kita dalam keadaan berhadas. Adapun tajdidul wudu, pembaharuan wudu, niat wudu yang sunnah ini pertama kita yakin bahwasanya kita belum batal wudu. Yakin belum batal wudu. Yang kedua, wudu yang kita pakai tadi sudah dipergunakan di dalam beribadah. Ibadah yang dimana ibadah itu menghajatkan lawan wudu. Misal kita sembahyang, baik sembahyang wajib ataupun sembahyang sunnah, ataupun kita membaca Al-Quran. Nah, manakala sudah dipakai, wudu kita kada batal, boleh kita berwudu biasa. Ngarannya tajdidul wudu, pembaharuan wudu. Jadi niatnya sengaja aku memperbaharui wudu sunnah karena Allah Ta'ala. Tajdidul wudu, pembaharuan di dalam berwudu. Nah, berniat mengerjakan fardu wudu, ujar sidin, niat mana niat itu amalan hati, amal hati, andaknya di dalam hati, ada dalam sebuah syair. Nah, sidin hakikatun mahallun wa zaman, masalah tentang niat. Jadi mahalnya, andaknya niat itu di dalam hati. Berniat mengerjakan fardu wudu waktu membasuh 1 juzuk, 1 suku dari muka. Ketika membasuh 1 bagian, 1 juzuk daripada muka. Seperti sahajaku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Di dalam masalah niat, di antaranya ulama fikih menyebutkan hakikat niat, an-niyat qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lih. Niat itu mengkasat, mengaja sesuatu baimbai lawan gawinya. Fungsinya disunnahkan di dalam madhab kita Imam Syafi'i, sunnah mentalapuskan, melapaskan niat. Yang kayak kita berwudu, nawaitul wudu'a, sengaja aku berwudu fardhan lillahi ta'ala, fardu karena Allah Ta'ala. Ataupun bahasa kita boleh juga, sengaja aku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah, mengucapkan di muntung tadi ngarannya talapus bin niyah. Fungsinya talapus bin niyah itu diantaranya ujar ulama itu supaya menimbulkan kesadaran, supaya menghadirkan kesadaran, menimbulkan kesengajaan. Jadi manakala kita sudah sengaja aku berwudu karena Allah Ta'ala, misalnya nawaitul wudu'a li rabbil hadatsin, nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, kalau pina kita kada mengerti maknanya, hendak diartikan langsung nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala, sengaja aku berwudu, ini masih dimuntung fardhan lillahi ta'ala. Nah, manakala mengucap itu talpas niat tadi, itu hati sudah menerima, hati sudah memasang, itu sebenarnya sudah jatuh niat. Nah, nang kita tangalih itu kita kesadaran kita berniat itu meandak niatnya tadi sudah hanyar meandak banyu di muha, hanyar meandak. Lalu sampai habis banyu nawa itu pulang. Jadi cukup sudah manakala kita sadar bahwasanya kita tuh mengerjakan fardu wudu, sudah niat ngarannya.
Andak banyu di muha itu sudah simpun dah. Ini kita berniat sengaja aku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Cukup sudah sadar kita bahwasanya. Makanya di dalam qausat itu ada dua, di antaranya dua qausat itu. Pertama sadar, yang kedua ada kehendak. Bakahendak. Ini ada juga orang bapak. Apa ngarannya orang bakausat. Qausat cuma ada nang kesadaran kehendak kadada. Kesadaran ada, kehendak kadada. Atau orangnya sadar cuma kadada kehendak. Misal orang nang meigau bangun guring timbul bodo, atau perhatian guring bodo. Nah ini kan kadada kesadaran ini kada kawa dipadahkan niat. Orang nang niat itu ada kesadaran di dirinya. Jadi kada mesti nang harus pas maandak bepintangan di manakala banyu menyentuh. Nah cuma maksudnya manakala banyu menyentuh bagian pertama tempat tumbuh rambut, disitulah nang disebut basuhan pertama nang wajib. Mun maimbayakan di situ tuh ya nang banyak habis banyu. 2 rakaat da orang sembahyang belum jadi tuntung bodo. Basah da baju. Suah ada masih kawan. Basah da baju jadi orang tuntung da bisa. Mulai beimbay bodo sampai tuntung bisa masih jadi batang lagi. Jadi maksudnya qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lih tadi, manakala kita sadar hendak menggawi ibadah, hendak menggawi sembahyang, sadar bahwasanya gawian itu tuh hendak kita kerjakan, kita sadar, kecuali orangnya melamun. Misalnya nawaitul wudu'a li raf'il fardhan lillahi ta'ala, atau nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Sengaja aku berwudu fardu karena ta'ala, sadar orangnya. Ternyata manakala mengangkat banyu melamun. Apakah dipikirkan imbah ditagih orang hutang kayang lah. Nah jadi melamun basuh hai muha, cuma pikiran melayang. Sudah separuh muha tabasuh hanya sadar astagfirullahaladzim aku wudu. Nah jadi mulai separuh muha aja nang dihitung dianggap basuhan tuh nang karena basuhan nang wajib. Nah jadi disimpunakan pulang ke atas. Amunnya kada disimpunakan ke atas sampai di sini, misalnya sampai hidung, hanya sadar, hanya ingat. Asalnya melamun, jadi basuh, munnya kawa simpunakan langsung ke atas. Nah, sampai sini basuh, sampai ke hidung, hanya sadar, burikan pulang ke atas. Cuma semalam apa ujar Abah, jangan sampai tangan kita tadi itu tak angkat. Karena bila tak angkat karena hukumnya mustakmal. Amun kita kada menyempurnakan pulang ke atas, basuhan yang pertama tadi kada dihitung 1 kali basuhan karena belum sempurna. Nah jadi basuhan yang kedua nang menyempurnakan itu nang dihitung 1 kali kena. Di niat kayak itu juga kita sembahyang misalnya lah, sadar kita sembahyang, menggawe sembahyang zuhur manakala kita berniat sudah ben apa usolli fardhu zuhri 4 rakaatin ma'muman lillahi ta'ala. Ini sadarnya hendak menggawe nih, langsung angkat takbir. Nah, itulah nang muktarinannya tuh beimbay. Nah, lain nang orang aku hendak wudu, sadarnya hendak wudu. Cuma belum wudu lagi duduk. Itu ngarannya lain niat. Itu kalau di dalam bahasa Arab ngarannya azam. Cita-cita aja. Nang niat tadi manakala kesadaran dirinya ada, lalu inya menghendaki dan langsung digawi. Jadi niatnya ujar sidin sengaja aku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Nang wajibnya sekurang-kurangnya niat dalam kitab Sabilal sengaja aku berwudu fardu. Sudah. Karena Allah Ta'alanya tuh hukumnya sunnah aja. Karena ibadah tuh ya karena Allah Ta'ala juga isinya. Nah, jadi nang karena Allah Ta'alanya jadi datu kalampayan di dalam kitab Sabilal Muhtadin itu hukumnya sunnah aja. Nang wajibnya sengaja aku berwudu atau sengaja aku mengangkatkan hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala atau nawaitu raf'al hadatsil asghari fardan lillahi ta'ala. Itu rukun yang pertama di antara 6 rukun. Rukun yang kedua membasuh muka, membasuh muha, membasuh wajah. Di dalam membasuh wajah ini, membasuh muka ini nang disebut dengan ghaslun, membasuh itu mengguyurakan banyu itu mengalir. Lain kayak kena mashun menyapu. Kalau menyapu tuh kada mesti mengalir. Nah, japai. Yalah japai.
Contohnya kayak menyapu kepala. Ada dalam masalah membasuh muka, membasuh muka atau membasuh wajah itu banyunya mengalir. Jadi kita kan mengalirkan lah mulai atas ke bawah, nah mengalir. Batasnya ujar Sidin, batas muka yang wajib dibasuh mulai tempat kebiasaan tumbuh rambut kepala. Di mana kebiasaan manusia tempat tumbuh rambutnya, maka di situ mulai membasuhnya. Nah, sini lah tempat tumbuh rambut kepala kebiasaannya. Jadi batas bagian atasnya mulai kebiasaan tempat tumbuh rambut. Tempat tumbuh rambut. Nang pada kebiasaan manusia, amun orangnya lungor, ya Allah. Anu pangkat ketinggian, profesor, longor, insinyur, ya Allah. Profesor, insinyur, longor. Jadi rambut habis. Amun kada dipadahkan Sidin bisa mulai atas ini menyimbur. Rambut Sidin lah habis. Yang di belakangnya lagi malining, mengkilat, matahari jin kalah. Membulik matahari. Nah, jadi bapadah mulai tempat kebiasaan tumbuh rambut, pada kebiasaannya kada dipadahkan. Ujar Sidin habis terus wahai banyokum besok. Apa mau menyimbur mulai atas kepala? Ada. Artinya tempat tumbuh rambut orang pada kebiasaan di sini. Amun Sidin longor tetap mulai sini. Kadang mulai atas sini. Apalagi nah habis lalu rambut orang baku boy Sidin. Itu mah diwajib. Kadang jadi tempat tumbuh rambut pada kebiasaan. Pada kebiasaan orang banyak tuh di mana? Tempat tumbuh rambut itu batas nang atas sampai bawah dagu. Nah, bawah dagu. Ini dagu bawahnya. Bawahnya. Jadi ini berfungsi terpakai kaidah usul fikih nang ujar Sidin, la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Kenapa? Karena kada mungkin kita di dalam membasuh dagu ini kawa sempurna, mempas di sini. Kada kawa? Mesti harus lebih. Karena bila kada lebih kada kawa sempurna. Lalu basuhan sempurna dagu tadi harus dilabihi. Nah, di dalam kaidah usul fikih, la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Kada sempurna perkara nang wajib, apa perkara nang wajib di membasuh sampai dagu? Kecuali bihi dengannya apa? Dengannya belabih. Maka belabih itu pun hukumnya wajib. Jadi belabih pada dagu ini hukumnya wajib. Nah, belabih pada sini. Lah. Kesunahannya kayaknya di dalam membasuh muha, tangan kanan gesan muha bagian kanan, tangan kiri gesan muha bagian kiri seandainya kawa. Dan yang perlu diperhatikan, jadi di dalam bagian muha tadi bagian atasnya mulai tempat tumbuh rambut sampai bagian bawah dagu, nah, diperhatikan apalagi bangun guring ya Allah. Kalau pindah bulu mata jartahi mata kayak kalikir ya Allah. Nah, jadi dibersihi karena bagian situ tuh termasuk juga nang wajib. Di bawah hidung masuk juga tak? Di bawah hidung, mun pindah baca capat bisa kada basah bawah hidung. Karena kan bagian lah bawah hidung ini masuk bagian daripada muka. Kecuali lain bulu hidung lain. Kalau pindah pokok korek ke dalam kada wajib. Nah, bawah hidung wajib hukumnya. Itu melantang bagian mulai atas sampai ke bawah. Jadi mulai tempat tumbuh rambut sampai bagian bawah dagu. Dilabihi pulang bagian pada bawah dagu dia hukumnya sunnah. Melabihi lagi pada batas sunnah. Melabihi pada bawah dagu hukumnya wajib. Nah, melabihi pada batas wajib hukumnya sunnah. Karena di dalam sebuah hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin itu ujar Nabi, orang yang senantiasa melabihkan anggota wudunya disebut dengan gurril muhajjalin. Orang yang senang karena di hari kiamat, yaumul kiamah, bagian anggota wudunya itu memancar cahaya. Nang katujuh labih ta. Cuma jangan cuma terlabihan. Ya Allah, apalagi banyu wudu itu katuai banyu nang banyu nang diwakapakan orang. Itu jangan terlalu hendak berhemat benar. Ya Allah, mantang-mantang berlebih, Allah bersimbur sih dia, sampai ke dalam baju basah. Sunnah kalau jabalai jari, ya sunnah cuma jadi makruh hukumnya. Jadi bilanya apalagi perkaranya itu banyunya banyu wakaf, maka kita memang disuruhkan menggawe yang sunnah, cuma jangan terlalu berlebihan, jangan mubalaghah. Itu batas bagian atas ke bawah. Ujar Sidin selanjutnya, dan lebarnya antara pasak telinga kanan dan pasak telinga kiri. Ini pasak kalau gitulah, nah pengarang ini pasak lah. Nah ini pasak. Nah, jadi batas melebarnya mulai pasak telinga kanan sampai pasak telinga kiri. Berarti termasuk cantong telah, masuk cantong nih, masuk cantong, masuk aja. Nah, seluruh apapun yang tumbuh
mulai bagian atas tumbuh rambut sampai bawah dagu, pasak kanan telinga, pasak kiri telinga, itu ada tumbuh rambut, tumbuh bulu, maka wajib basah. Misal ada bisa pian lah melihat orang muha orang tuh berbulu. Ada kawan ulun Arab gadarnya, muhanya kayak orang Arab, muhanya berbulu. Cuma kan tabal benar bang, nganta sabuh lawan warik coba. Nih kada muhanya berbulu, besar berbulu. Nah jadi menyampaikan banyu ke bawah bulu tadi sampai ke kulitnya itu hukumnya wajib. Kecuali ada yang dikecualikan, dua yang dikecualikan di dalam perkara sini, kecuali jabis lawan janggut. Kalau jabis lawan janggut itu batasnya perkara yang dianggap, ada yang dianggap tipis, ada yang dianggap tebal. Nah, mana batasannya, mana patokannya jabis ataupun janggut itu dianggap tebal dan tipis apabila kita tuh bepandir. Ini sengaja kada ulun cukur dia hendak patak nih. Ini supaya contoh ya, kalau cuma lain kisah nang contoh apa? Contoh obat panau lain gurah teh. Lain gurah nah. Obat panau, ya lah, obat panau. Nah, kepanasan pulang tengah pasar buka sidin baju. Obat panau. Sekali dilihati awak besi dia. Sedikit hirang. Jurang nang panah hirang toh. Sakanya na hirang tuh nang asli ya lah. Jurang na papian mi bejual obat panau. Awak hibak panau. Contoh walai jar. Tunjuk nang bungol. Tunjuk hakan tuh sang sembuhnya. Seorang ajak sembuh siapa menu kari orang. Contoh walai jar. Hibak bepulau awak. Nah, jadi jabis lawan janggut batas tebalnya tuh seandainya kita bepandir lawan kawan. Nah, kayak ulun nih lah, misalnya ini tipis nih. Tipis itu patokannya manakala kita bepandir, kulit di bawah janggutnya masih kelihatan. Ini masih kelihatan lah, kulitnya kelihatan lagi. Maka manakala kulit itu masih kelihatan, dihukumakan janggut ataupun jabis itu tipis. Tipis, bila tipis maka wajib banyu sampai ke kulit yang ada di bawah janggut, ke dalam janggutnya sampai wajib. Apabila tipis, amun tebal itu apabila kita bepandiran, kada kelihatan lagi kulit, hirang sebijian. Nah, habis sirang sebijian. Nah, maka itu kada wajib banyu tadi sampai ke bawah. Cukup di selat-selati kini aja, selat-selati. Nggak hendak mencukur pantai gurahita. Cuma sebagai contoh ya, kalau contoh aja. Rasa anu jualah apa ngarannya? Qalilul adab kesannya kita bila bejanggut. Nah, qalilul adab kada bejanggut, bila bejanggut rasanya qalilul adab. Karena melihat paguruan kada bejanggut lah. Nah, jadi antara ada juga abah guru kada bejanggut, guru di sekumpul kada bejanggut juga lihat lah. Nah, guru sekumpul itu kada bejanggut, jar guru bahari begisah. Dan karena paguruan sidin kada bejanggut. Paguruan sidin muhaddisin, mufassirin, guru anang sya'rani. Itu kada gampang alim benar. Sampai mengajar sempat di Makkah itu kada bejanggut. Jadi ujar guru di sekumpul, kurang adab aku bilanya aku nih kemudiannya tampilan tuh alahan pada paguruan kada bejanggut seorang bejanggut. Nah tadi nama cukup orang kureheta esok insyaallah hilang. Insyaallah hilang esok. Nah orang bahari menjunjung mana adab lah, apa karena apanya al hurmah at ta'zim khairun min imtithalil awamir. Ta'zim dan hormah itu lebih harat daripada menjunjung perintah. Bukannya abah guru sekumpul itu kada mengerti masa sunnah bejanggut itu mengerti benar, tahu benar. Nah, cuma paguruan sidin kada bejanggut. Jadi apa mutabaah di situ. Kada wani baharat pada paguruan ta. Gurahetnya cukur sidin. Padahal gurahet ini bejabis. Mau bejabis kada pinandu lagi ulun nih. Masa orang Arab mana kayak lah. Nah jadi patokannya ada di itulah jabis tadi, bilanya kita bepandir orang tuh berjabis, lalu kita melihat jabis orang tadi atau janggut orang tadi kulit ini kada kelihatan lagi, maka berarti itu hukum jabis atau janggut tadi tebal. Kada wajib disampaikan banyak, cukup di luarnya aja, di selat-selati ini aja. Bilanya tipis, malah kalau kita bepandir kelihatan kulit orang tuh lagi, maka itu wajib banyu sampai ke bawahnya. Jadi patokannya tadi nang bagi melebarnya pasak telinga kanan sampai pasak telinga kiri. Berarti termasuk aja nih apa ngarannya? Cacantong. Nah, cacantong itu berarti masuk bagian anggota wudu. Abil khusus biasanya bibinian. Setelah bila berwudu, binian tuh bila berwudu ada di antaranya nang berwudu cantongnya tuh diputarnya enak.
dilipatnya ke belakang telinga. Berarti kan ada di antara anggota wudunya yang kada basuh, dilipatnya. Jadi biar aja berpanjang, beulur ini. Beulur. Mun kita lakian ini kan ada panjang, Bang. Bibinian bisa nang panjang beli wudu, ada nang melipatnya ke belakang, nah, lipatnya ke belakang. Padahal cacantung tadi wajib dibasuh juga karena masuk bagian daripada muka. Bagian daripada muka. Jadi itu rukun yang kedua di dalam membasuh muka tadi, di dalam membasuh muka. Dagu tadi sunnah, bukannya sunnah melebihi hukumnya wajib, lebih daripada batas melebihi yang wajib tadi hukumnya sunnah. Karena kaidah tadi usul fikih ma la yatimul wajibu illa bihi bahwa wajibun. Kada sempurna perkara nang wajib itu kecuali dengan balabih, maka melebihi itu pun hukumnya wajib. Contoh nang lain, orang misalnya menutup aurat. Aurat bagi lelakian mulai pusat sampai lintuhut, sampai lutut. Kita lalu memasang tapih mampas di pusat sampai lintuhut pas. Kira-kira kada kawa sempurna menutup aurat. Mudah terbuka, mudah terlihat aurat. Lalu melebihi batas dari pusat sampai lintuhut tadi, itu hukumnya wajib. Karena apa? Kada sempurna perkara menutup aurat nang wajib tadi kecuali dengan perkara melebihi menutupnya itu pun hukumnya wajib. Lalu kita belabihnya kita ini alahan pada belabih lagi bebaju betapi itu lain wajib lagi, sunnah jadinya sudah. Sunnah jadinya. Itu rukun yang kedua. Rukun yang ketiga, membasuh dua tangan mulai ujung jari sampai ujung siku. Nah, membasuh dua tangan, mulai ujung jari kita sampai siku. Nah, ini dia di dalam bab wudu, kaidah la yatimul wajibu illa bihi bahwa wajibun ini ada di tiga tempat. Ada di tiga andakannya. Pertama tadi di bagian bawah dagu, kedua bagian siku. Bagian siku ini amun kita mampas di siku hampir ngalih. Supaya sempurna basuhan siku, maka dilabihi pada siku. Sini. Nah, jadi batasnya melebihi ini hukumnya jadi wajib. Lebih pada batas kadar wajib tadi ke sini. Jadi sunnah. Amun sampai ke atas ini mandi ngeranya. Dan wudu lagi dah. Sampai ke katiak yang besok. Jadi nang sampai sini aja nang sunnahnya. Kadang nang berlebihan sampai ke atas sini, mantang-mantang berlebih Allah, hikmat benar. Nah, jadi melebihi pada batas siku ini hukumnya wajib. Jadi pada batas siku hukumnya tadi wajib. Tempatnya batasnya mulai ujung jari sampai siku. Ujung jari sampai siku adalah sedikit tadi nang ingat makan. Jadi misalnya kayak kita dari berniat dalam keadaan berwudu lah, lalu kita tuh ragu-ragu apakah aku nih batal kada wudu nih batal kada. Memang ada kaidah usul fikih, cuma supaya kita tambah yakin, supaya kita tuh yakin bujur mun batal kada lalu kita ambil hukum asal. Biasanya kan orang nang ragu-ragu tuh apa kaidah usul fikih, al yakin la yazalu bisyak. Keyakinan itu kada gugur, kada hilang dengan datangnya keraguan. Misal orang sembahyang 4 rakaat, 3 rakaat. Lalu ini ragu-ragu 3 kah, 4 kah? 3 kah, 4 kah? Nah, nang diragu-raguakan tuh 4, amun 3 itu pasti yakinnya. Nah, bakal seseorang nang sembahyang nang ragu-ragu antara 3 lawan 4, wajibnya mengambil 3. Tambah serakaat sujud sahwi. Nah, kayak itu juga orang berwudu. Aku nih batal kah kada kah? Berarti kisahnya ini orang sudah bodoh nih. Batal kah kada kah? Nanti diragukan tuh kan batal. Batal kada. Ambil nang yakin. Yakin itu apa? Kada batal. Cuma bila dalam kita ambil nang kada batal, oke, ambil dah. Pakai kaidah. Manakala sembahyang sarakaat 2 rakaat, sakanya keingatan. Maka tadi jar perhatian mengupi tadi tak antut. Asalnya ragu-ragu lagi nih, nya kada ingat. Batal kah kada kah? Rasa batal ban, cuma jara sakada dia pakantut nih. Lalu diambilnya hukum yakin la yazulu bisyak, apalagi kaidahnya asyak turja'u ilal usul, keraguan kembali akan ke asal, ambilnya nang kada batal. Sembahyang pas 2 rakaat keingatan, perhatian mengupi sambil beruku batal, tak antut, maka spontan langsung batal sembahyangnya.
Nah, lalu supaya kada menimbulkan keraguan, batalkan sekali. Ada ngalih lagi itu dah. Batalkan sekali. Bakamih sekali. Bakantut kada kawajar kada hendak bakamih kada bakantut ya lah. Kada kawa dipaksa. Kada hendak bakamih kada bakantut. Japayakan utuh lungor. Getok utuh lungor tu kada betah lagi dah. Betal tu dah. Jadi kada ada ragu-ragu lagi batalkan dasar batal. Wudu basa. Atau japai bini. Kan menggatuk bini di dalam apa? Mazhab kita Syafi'i kalau tidak kada dalam keadaan darurat di antaranya memadahkan batal. Japai bini. Asal kulitnya, amun menjapai gigi bini ya Allah, kurihing bini manjaratnya gigi ikam nih, japai kada batal, kuku bini kada batal, apalagi baju bini ya Allah, haratnya umanya ajar, di mana kamu kerja baju ini haratnya ajar, bajunya itu bang aja di pasar orang tua jadi mana dapat duit piano ambil, iya benar, iya lah, ya jadi nang dijapai itu kulit, tulang bini kada batal juga kalau bini berlebihan, tulang becungol sini. Japai tulang bini kada batal. Nang antul lam apa? Kalau bini berlebihan tulang. Kan tulang iwak. Apalagi tulang iwak kabarikit. Tuai. Ini tulang bujur. Bini ini apakah mulai lagi halus bertumbuh tulang nah. Japai tulang kada batal. Karena itu lain kulit. Lain kulit nang bersentuhan batal itu kulit lawan kulit. Japai kuku, japai rambut, japai gigi itu kada batal. Jadi mun ragu-ragu batalkan sekali. Hampir ragu-ragu supaya jangan keraguan wudu bahasa nah. Rukun yang ketiga tadi membasuh dua tangan mulai ujung jari sampai siku. Jadi membasuh tadi berarti airnya mengalir lah, mengalir. Jadi apalagi nyaman di keran inilah di keran. Nah, mun nyaka ada keran tuh tanggal lah kita ambil misalnya becibuk di kolam nang kanal tuh. Kayak ini mengalir lah. Karena bahasanya kan membasuh dialirakan. Nah, apabila kada banyunya kayak kada di keran kada terus menerus keluar, ini nang ujar Abah Suwanto, hati-hati jangan sampai tak angkat. Bila tangan kita nang dalam keadaan menggosok nih tak angkat, hukumnya menjadi mustakmal. Jangan tak angkat. Amun nang di keran nang berjalan tuh, itu kan ada mustakmalan, keluar terusnya. Nah, gosok aja terus. Lawan diperhatikan seandainya ada sesuatu yang menghalangi di kulit kita, maka wajib dibersihkan dulu. Kecuali sesuatu tadi bisa hilang dengan sebab dibasuh. Misal tangan kita kena tanah, nang tanah itu bilanya dibasuh hilang aja, kada apa-apa. Nah, jadi nah kita menggosok, seandainya ada sebuting sedikit ya tertinggal nah, meskipun 10 kali basuhan, nang ke 10 hanya nang sedikit tadi basuh, berarti hitung sekali aja nyar. Karena basuhan nang 9 tadi kada dianggap basuhan nang sempurna. Sunnah meniga kali. Jadi sampai siku dilapihi basuh. Sunnah kana pulang takhliliyah kah? Menyalat-nyalati. Nah, menyalat-nyalati. Tuntung dibasuh hanya diselat-selati. Bagian tangan kanan, tangan kiri, tangan kanan nang menyalat-nyalati. Mulai ujung jari sampai lebih daripada siku. Itu kuku perlu juga diperhatikan lah. Kalau kuku misalnya kita panjang, awak mandekian lah, sekali hirang. Nah jadi dibersihi karena kada sampai banyak tuh ke bawah ke kulit bagian bawah kuku. Misalnya tuh, misalnya bibinian banyak tuh nang kuku panjang-panjang. Perhatikan kukunya panjang-panjang tuh. Apalagi ketujuh nang kewian macam-macam. Hati-hati juga binian kuku panjang lah. Kalau pindah laki dikacaknya. Bisa garaong lagi ya lah. Rukun yang ketiga membasuh dua tangan mulai ujung jari sampai siku. Nah, supaya sempurna tadi dilapihi. Rukun yang keempat menyapu sebagian kepala. Mashu syai'in minar ra'si, menyapu sedikit bagian daripada kepala. Menyapu, nah terserah aja itulah. Yang penting rambut ataupun kulit tadi masih di dalam ruang lingkup bagian kepala. Misalnya orangnya berambut, berarti rambutnya
Misalnya orangnya kada berambut, kulitnya cukup. Sebagian aja, makanya kata-kata masu syai'in, sedikit, menyapu sedikit daripada kepala. Meskipun sehelai rambut ataupun setengah helai rambut cukup. Cuma kesempurnaannya, nang afdalnya itu nang dibasuh. Ini pilih-pilih kita lah, hendak nang di sini kah, masuk kepala aja nih, di sini kah, di sini kah, belakang kah. Kalau ay pina bulang ganal dayak lah, 7 meter ke kuret, bulang ganal. Sekali hendak sembahyang betal, maka memasangin orang masang akan bisa juga masang sekali. Nah, benar. Hendak dipacul kalau kada bisa memasang lagi. Jadi poler macul. Hendak berwudu muha diangkat sedikit saja nah. Hendak dirapas kalau pinta tabungkar, kita bongkar nah. Jadi bebulangan sih den. Hendak menyapu, mun diangkat jar sidin kapalanya hendak kena afdal tuh ubun-ubun. Cuma ada lagi nang lebih afdal nang, nah ya lah, anu kayak ini. Nang diputar gitu. Nah, jadi hendak mau apa? Bulang kalau pindah hancur atau berjambul. Jambul malining sudah. Maka minyak rambut bon. Oh lah rambut bonnya rambut tarang lah. Minyak rambut bon. Ratusan ke atas toh. Hendak di anu nih kalau pindah jambul rusak. Japayakan di belakang. Boleh. Selama batas nang rambut tadi, kulit tadi kada keluar daripada bagian kepala. Kalau ada rambut itu berhubung jangan kepala aja, cuma rambutnya sampai ke burit. Jadi nang dibasuh di burit pokoknya kawa. Itu lapas sudah keluar pada bagian kepala. Jadi ada jangan lah akalnya lah. Hendak takutan bulang hancur, takutan jambul rusak, belakang saya. Bagaimana takut retai? Bagaimana kalau pindah hancur jambul lah. Jadi boleh. Selama rambut tadi kada keluar daripada batasan kepala, kada keluar daripada batas kepala. Bila sudah keluar maka kada kawal lagi. Cuma nang utamanya, nang afdalnya, nang dibasuh itu ubun-ubun. Amunnya kawal lagi, embah ubun-ubun hanya nang kayak ini lah. Basuh tangan dengan banyu nang suci mensuciakan, hanya nang kayak ini lah. Nah, putar ini. Kelihatan nano jambul saulit lah. Nah, jembila rambut handap kayak ulun ini kan udah sebuah bubulikan nang tabal tuh nah, bublikakan sekali, 2 kali, 3 kali. Nang afdalnya. Dibasuh pang aja boleh, cuma kada afdal. Dibasuh boleh. Hendak dibasuh boleh, cuma keafdalannya kada ada. Jadi mbah ubun-ubun 3 kali hanya kayak itu. Itu rukun yang keempat. Itu boleh aja sehelai rambut kan. Nya syai'in bang kata-katanya. Masu syai'in minar ra'si. Membasuh, menyapu sedikit daripada bagian kepala. Nah mana aja tak? Nang termasuk daripada ruang lingkup kepala masih. Rukun yang kelima, membasuh 2 kaki hingga mata kaki. Ini mata kaki nang betimbul lah, nang betimbul di anu nih, di batis kita nih, nang kiri nang kanan nih betimbul. Nah itu termasuk kaidah la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Jadi manakala kita membasuh tuh jangan sampai batas mata kakinya dilabihi. Lebih pada batas mata kaki, ini maka lebih pada kadar batas mata kaki ke atas wajib, melebihi pada kadar wajib hukumnya sunnah. Tadi masalah membasuh tangan tadi kayak apa seandainya tangan orang itu rapat, kan kayak tangan kita ini normal lah. Nah normal aja. Ada tangan orang tuh kayak nah cuma kalau dibuka dia dilepas teng nyambung pulangnya. Kemudiannya kata juga kan hendak berpisah juga nih. Nah dibuka kawa. Cuma bilanya dilepas marait pulangnya. Maka menyelat-nyelati, kan menyelat-nyelati hukumnya sunnah. Apabila nang kayak ini posisinya, bila kada dibuka, ada nang kada terbasuh di sini, maka menyelat-nyelati hukumnya wajib berubah. Kada jadi sunnah lagi wajib. Kayak apapun seandainya tangan orang tuh mulai lagi halus sudah. Ini kan tadi dibuka, sekali dilapas tabulik. Berayatnya, anang ini di sana mulai lagi halus, berampit. Berampit lah bahasa kita lah. Berampit dah ajal dah ya Allah. Bayangin aja, kada kau menyempurnakan sunnah, ini mau kada ditatak ini, ambil ating banyak. Ada melihat anak ya Allah, anak belajar ya Allah, cuma
sambil mantap belajar. Nah, sisa namanya pernah kan melihat tangan anak boleh kerampit. Bah ini jar nakai kam nih kada ko menyempurnakan sunnah nih. Kada ko tatak juga anak kam nih. Kada dina dibelah si Den. Ngentu nang bungol siapa? Abahnya nang bungol. Sudah ajal lu jangan dikarasi. Nang kada itu nang kau dibuka. Nah, nang kau dibuka batis kamunya kau dibuka. Nya bersurang tuh ada nang rapat nah. Bila kada dibuka, bisa menyapuk ininya nah. Ada batis orang nang rapat tuh. Mun kita nih standar nasional ya lah. Nah ini nang orang nah tangan ngajar. Nah nampakah? Entah kenapa tangan sidin tuh jadi kayak itu. Termasuk cincin. Cincin tuh bila kita memakai cincin di dalam basuh tangan, apabila cincin ini kita dalam membasuh tangan dari temunya kita apa? Kada kita goyang nih, kada kita goyang cincin tadi, maka banyu tuh kada akan masuk. Maka menggoyang cincin, menyelat-nyelati cincinnya hukumnya wajib. Kecuali banyak cincin itu bila kada kita goyang masuk kayaknya longgar aja cincinnya. Nah nang sasak tadi itu nang wajib longgar aja cincinnya. Nah amunnya longgar tadi seandainya kada kita goyang dia masuk aja banyak. Cuma supaya lebih sempurna kita goyang, kita selat-selati, maka menggoyangnya hukumnya sunnah. Menggoyang tadi hukumnya sunnah. Jadi membasuh tadilah rukun yang kelima, membasuh dua kaki hingga dua mata kaki. Ya sunnah karena membasuh kanan, tuntung basuh kanan hanya diselat-selati pakai jari kelingking. Batis kanan pakai jari kelingking sebelah kiri ke bawah. Nah, Allah. Bawah. Munya kawa. Batis kiri kena pakai jari kelingking sebelah kanan diselat-selatinya. Batas wajib tadi sampai lebih daripada dua mata kaki, lebih daripada batas itu ke atas sedikit, hukumnya sunnah. Bila sampai lintuhut, sampai lintuhut sih dia membuka putih bang batis ya kalau bakunat kada terbuka juga putih batis sidin, sampai lintuhut basuh sidin. Amunnya kada ada orang di rumah misalnya hukumnya makruh membuka aurat. Amunnya di masjid, kalau kalihat orang banyak bisa jadi haram. Karena orang melihat aurat, terbukanya aurat. Artinya melihatkan ya Allah, batisku putih ya Allah. Apalagi nang kayak itu bisa hanya tayar. Nah, bangga-banggakan diri itu. Jadi melebihi tadi 3 tempat di dalam bab wudu itu menggunakan kaidah ma la yatimul wajibu illa bihi bahwa wajibun. Pertama, melebihi basuhan bawah dagu. Pertama. Yang kedua, melebihi basuhan siku. Yang ketiga, melebihi basuhan mata kaki. Telinga kada den lah. Karena telinga itu karena masuk sunnah. Telinga itu termasuk sunnah. Basuh telinga. Jadi kada wajib basuh telinga. Nah, dalam anggota wudu ini apabila anggota wudu itu bisa diimbayakan, maka makruh hukumnya kada diimbayakan. Kayak muha kan kalau beimbay lah. Tangan ini tangan depan sedikit beimbay. Kecuali di kulam, nyaman beculup. Nah, diculup. Amun di keran ngalih, kita pakai 2 keran ngene. Jadi munnya kada kau diimbayakan kanan dahuluakan hanya kiri. Selama kau diimbayakan maka diimbayakan. Termasuk membasuh telinga. Membasuh telinga itu kan kau beimbay lah. Nah, jadi kau diimbayakan pak memakai jari telunjuk lawan ibu jari telunjuk gesan bagian dalam, ibu jari gesan bagian luar, diputar. Hanya gini mah, lah. Kadang kayak nang orang apa tah? Orang disco aja, nah, janganlah, nah, lah. Apalagi nang kayak ini nah, ada yang bisa melihat tapi ya, aja bodohan aja. Beli kayak kulir bener nah, nih, nang ininya JP-nya nah aja, nah, artinya kada sempurna lah. Nah, jersidin dengan di dalam kitab bajuri itu bagian telunjuk gesan bagian dalam, ibu jari gesan bagian luar. Diputar lah, putar. Tuntung nang itu, lalu nang bagusnya pula ambil banyu nang suci menyuciakan hanya itu kupakan telinga. Basuh, itu kupakan, basuh kupakan. Habis itu gulu pulang, pinggulu nih nah. Dengan banyu nang ganti banyunya tah suci beh nang tuntung telinga basuh 3 kali hanya gulu sekali cukup dalam kesempurnaan bagian wudu, sempurnaan bagian wudu. Karena bila sudah kita terbiasa tentang kayak itu, bila tertinggal tuh rasanya kayak apa lah, sudah nah biasa tentang kayak itu kesempurnaan wudu tadi.
Rukun yang keenam tertib. Tertib ini artinya la yuqaddamu, apa bahasa kita itu? La yuqaddamu udwun ala udwin. Kada mendahulukan anggota yang harusnya terdudi daripada anggota yang harusnya terdahulu. Kan harusnya muha nang berdahulu. Harusnya muha nang terdahulu itu tangan, hanya menyapu kepala hanya betis. Ada sini betis berdahulu. Jurang kaya salah piannya sarah kue betis ku sini bujur betis pian cuma gawiannya nang salah masalah betis pian tuh tahu ay cuma gawiannya salah sarah kue itu hai betis ku juga sih deh nang ini ngelek kain ada apa di badai sarah kue sih deh nah artinya tertib tersusun mulai dari niat membasuh muka membasuh kedua tangan menyapu sebagian kepala hanya menyapu membasuh betis hanya tertib 6 beraturan sesuai dengan nomor urutnya. Tambahan 1, kalau ada anggota wudu, rambut atau daging yang lebih, maka wajib menyampaikan air ke sana. Misal orang tuh seperti, nah ada contohnya, jari-jari yang lebih, orang bisi jari 6 bercabang ya lah, atau betis bercabang. Yang biasa 5 menjadi 6 atau 7. Karena ini luar pada kebiasaan. Di luar pada kebiasaan. Dibiasanya jari orang tua 6, 5 jadi basuh kada, tetap ke 6-nya dibasuh. Kepala ka 2 ya lah. Alih bener kepala 2. Jadi bila ada anggota nang lebihan, misalnya daging nang lebih, maka wajib dibasuh sampai situ. Bagian yang kedua, kalau ada yang menegah sampainya air ke kulit, ada sesuatu nang seandainya sesuatu tadi itu seandainya kada kita tanggalkan, kada kita hilangkan, kada kita buangi, banyu kada sampai ke bawah. Seperti getah. Nah getah itu kan sifatnya bilanya karena banyu kada hilang. Bila karena banyak berikit getah. Lain kayak apa? Lain kayak tanah, kapur. Itu meskipun ada menempel, bila karena banyu hilang maka itu kada apa-apa. Yang ini nih apabila bendanya tadi bila kada kita buang, kada kita singkirakan, kada kita hilangkan, banyu kada akan tembus. Dan nampaknya menempel terus. Seperti getah, maka menghilangkannya hukumnya wajib. Karena bila kada dihilangkan, jelas basuhan tangan kada ko sempurna. Bila kada dihilangkan, basuhan batis kada ko sempurna. Nah, menghilangkannya itu supaya basuhan tangan sempurna, basuhan batis sempurna, menghilangkannya jadi wajib. Nah, ada sinilah. Menurut istilah ulama, ini kaidah usul fikih, la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Artinya tidak sempurna kewajiban kecuali dengannya. Kada sempurna membasuh tangan, kada sempurna membasuh batis kecuali dengan menghilangkan benda tadi, maka menghilangkan benda tadi hukumnya jadi wajib. Kan membasuh tangan hukumnya wajib. Nah, basuhan yang wajib itu kada akan sempurna kecuali dengan menghilangkan benda tadi, getah tadi. Maka menghilangkan getah tadi pun jadi wajib hukumnya. Kalau bahasa istilah usul yang lainnya, al-wasail hukmul maqasid. Tujuan kita kan membasuh tangan. Cuma wasilahnya supaya pembasuhan tangan tadi itu, wasilah pembasuhan tangan itu sempurna, harus dihilangkan dulu. Menghilangkan itu wasilah ngarannya. Jadi wasilah itu sebagaimana maqasid membasuh tangan hukumnya wajib, wasilah pun hukumnya wajib. Kaidah yang lainnya al-wasail hukmul maqasid. Amunnya maqasidnya wajib, maka wasilahnya pun jadi wajib. Bagian ketiga, kalau anggota itu sangat rapat, nah adalah seperti jari kaki sehingga tidak sampai air tanpa diselat-selati, maka menyelat-nyelatinya itu hukumnya wajib. Betis nang rapat, amun tangan mungkin tak jarang. Biasanya betis orang banyak nang rapat telah rapat betis. Munnya kada diselat-selati banyu kada sampai ke situ, maka menyelat-nyelatinya betis nang rapat tadi hukumnya jadi wajib. Di sinilah asalnya hukumnya sunnah,
berubah jadi wajib karena satu keadaan. Nah, di sini pulang kaidah usul fikih, al-hukmu yaduru bainal illat wujudan wa adaman. Hukum itu terkadang bisa berubah-ubah tergantung ilatnya. Asalnya menyelat-nyelati hukumnya sunnah. Manakala ilatnya seandainya kada selati banyu kada sampai, berarti ada ilat kada sampai banyu. Nah, ada ilat, ada sebab, berarti sebab ini nang bisa merubah hukum. Ya, al-hukmu yaduru bainal illat wujudan wa adaman. Hukum itu tergantung beredar, tergantung ilatnya adakah kadakah. Misal contoh banyu putih. Banyu putih inilah, atau banyu putih ini kada bang, apa nang contoh? Misalnya apa guru head kerating deng, ya lah kerating deng. Amun bagi orang yang biasa kerating deng itu kada apa? Biasa aja, kada. Jadi hukumnya apa ngarannya? Kada berdosa, kada minum itu. Cuma bagi misalnya si ulun minum kerating deng, bilanya minum kerating deng mabuk, haning mah. Nah, berarti bagi ulun minum kerating deng hukumnya haram. Karena ada ilat di situ kesan ulun. Ulun bila minum kerating deng mabuk. Orang belum mengatakan ini kenapa apa? Jadi bagi ilatnya ada ilat yang menyebabkan hukum tadi bisa berubah-ubah. Nah kayak mestinya nyelatnya tibatis tadi itu ada ilatnya, asalnya hukumnya sunnah berubah jadi wajib. Sunnah wudu itu cukup banyak antara lain wallahu a'lam bissawab.